hati-hati dohot pikiran Nabi di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Amin. Horas mari kita saluhuna. Horas mari kita saluhuna. Adorang sosahat kita Tuhatan di debata Barjolo majolo Bupat ando kami dirinam ala odo behami nama kobasi di Huriata HGBP Cimai dalam Singa Marajo. Kami mapatita pangihutan Lumbanggao na mangalapau manang nangalap manang inang Partijabu Borusi Hoping Jala sada lupe dak dana di basa-basa di mata di tongkatongan di keluarga nami denang pangitubu Boru Manalu tinggal mai di Kisarak inang Simatua Boru Pakpahat tinggal mah di Tanjung Marawa. Amin doa pangkobasi di Huriata HGBP Resort Lutu nama ringanan main di Desa Batu Manumpak Kecamatan Pangaribuan Kabupaten Tapanuli Utara di 70 km main sian kota Tarutu manang sian kota si borong-borong jala along doonong pagaran ni Resort Lutungo ng 20 tahun jong-jong jararoro hamin maeng di pabotak kurianta doon amata situa de untuk laho mangalului dana di pembangunan Jabodenas HGBP Resort Lutung. Ala memang mga onong tao program kerjai ala keterbatasan dana ni ruas di Hurianta ala memang salisa tahun do panen jala hidup memenuhi kebutuhan keluarga pendidikan anak dohot Hurian pondasi nupe ngawe jong-jong satu tikio imadana awal na di Pabu saliling onong taunong di Huriata HGBP Resort Lutung alaniro rono kami amangina di bagasan tunduk dohot seret ni roha asa Roma hita mangrubi maghite amplop manongan bantuan dana untuk pembangunan Jabodenas di Resort Tay. Siko pembangunan di Hurianto, siko tong pembangunan Jabu Dinas Resort Lutung. Ibarat somon Batu Jolo siang kami damang dainang masuk pahitan wae Tuhatan di Bata. Imanatar surat di Titus bindu 2 Mamuka Mesian ayat 10 sada 1 ayat 14 asata jahama marsika sori ainunga tarida asinurohani ni bata sibahen haluau ni saluhuk jolma Laos diajari do hitam pai mai mapon haduau natahirimi dohot hapapata ni hasangapon ni debatan na balgai dohot Kristus Yesus si paluai
iman sahat. Hurian itu hatta dalam dainan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mororono yang suku-suku dihita las dorohatan waeng dalam dainan las dorohatan waeng ikolas dorohatan terlalu mobi hamin waeng las rohanami marsaur kita di bagas joros rap marbingku terlalu mobi rap kita manangihon hata di debata tentu marradang do mambai colma las rohan molo tabereng status di Facebook Instagram molo marfoto suami istri tadi do bahagia itu sederhana ketika bersama duduk bersama dengan suami dan istri dan anak-anak. Gudang do mame kita marlas di roha. Boy do kita marlas di roha ala memang nakok jabatan. Mau nanya nakok. Jaga dulu sudah nasi nakapan ni rohan. Alai naik do hoga muaik sahalak pengarang lagu. Kirim jemaat 292 nang buku edeta 443 Pani J. Crosby sahala nama biru jalan manguli tong ibadah tu nama biru jalan arok tong di basa-basa di mata sadadat dana di tengah-tengah dikeluarkan nasida alai terdiala alemaku do ibadah madok ku berbahagia yakin teguh Yesus abadi kepunyaan Tuhan Yesus nakuna sombok damena biarku lau jelas sonido pengnang si Horatio sahala tak terkenal di bidang buku tahun 1200 ono di bahasa-bahasa di mata lima dan alai di pardalanan di kapal laut tenggelam kapali mate do ia nakutnya alemaku do ibadah panurang ko sada bukete nomor 210 duksona rohaku di bahen Tuhan porsuk pertau sonak do tonton rohaki alamido lasmi roha di bidang materi ng akalana asik ngahal biasa molatakan kita hasangabon hagabiyo nang hamorang ina malasmi rohak kanombal alenay dohonan kohado kita marlas ni roha di bakasan hapersuhoni bohano kita marlas ni roha di bakasan 4 kilo mana parletare guardi minggunta sadadion alai somodia Apostel Paulus na di penjara ibana mangalehon suratno tu sidik na tongong marbarita na uli bana manghadubi akan tantangan paruki alai dino Apostel Paulus tu sidik di bakasan ton lasmiruha na ubalga iman ala nang tajalo haluao tu saluhut na jol idolas rohan tambal dangarong siyan na jala ido ulahu naubat ka ibatan digaduh kita jol ido dibakasan aladi halang nang macaro asini roha halang natotong parlas ni roha di bakasan
sang pardalanan ninguluna siga Tuhan. Halak naon manyalo ngasini rohani ni Bapa ikut mampu mapahen las roha ide Bapa. Berusaha nuhita salah rohani yang kaya nakota. Naboy makuan dihuran tumol dohok manuor akahan alihir roha. Berusaha nuhita mapelas rohani amalan kita. Na berkiluan berusaha kita membelas di ruang kata tangga pimpinan tak dohok lana asih alekada lupa kita mapain las rohani di mata di pandalanan di mulutah sigan alanido kemampu kita membelas rohani di mata laho mamulaho hatana di pandalanan di mulutah sigan di bakasan terputok halana mangolo di bakasan asini rohani di bakas ima hala na olo diajari na olo ditutup na olo diringiri jalan gabi di bakas ujahat di pandalanan di mulut diajari mohina asa jolma daun naulat jalabui hita mangalo hisap-hisap di pandani ido nama kaya las niroha di mata boy hita diajari ditobu-tobu asa boy hita marhadaulat asa boy hita mangalo saluhuna hisap-hisap di pandagingon na maralo tu di baka alanino nito halak na tontong mangolo di bakasan asini rohani di baka ima na tontong magparangeho hatomano hatigoran dohot haulaton di pandalanan di goluna siganpa iro na itohono di kita iro halak na mangolo di bakasan asini roha dungalilem di baka asini roha itu secara gratis alebohano hita boleh mempertahankan asini roha di baka keselamatan universal yang Allah berikan itu pusat sentral di ajarannya Haporsiau alanino bahwa halua darabe alani akapabahena nalikan alani Haporsiau asa halak nama jalo halua di bakasan terbuka dalam daerah jalalos diajari rohita mangulu di bakasan pakri halak na mangulu di bakasan asini roha halak na mangulu di bakasan pakirimon di ari nanay roh itu apostol Paulus halak na dumangon to hita molo-molo di portibio to hita pakirimon alay ko na ron pakirimon na ingana na pinatupan ni mata takas to nilong ay sumunod ko holong niro ay mata pola nilehong anak na nasasaday asa mamulo hita asa ado ingana di ganun na porsea di biba alani halak na mamulo di bagasan asiniruhan di bata dada holan mengajari alay na yang mempersiapkan diri kita di ngulu sinuaingon di ngulu nanay ko ikut tak persiap dan walau mengajari alay mempersiapkan diri kita kehidupan yang akan datang karena kehidupan dunia ini pada akhirnya akan kita tinggalkan dan meninggalkan nama manusia alani itu dan walau mengajari kita sama ngulu di bagasan hakomano hatigoron hadaulaton alay naik mempersiapkan diri kita menyambut kedatangan Yesus kedua kali di tengah-tengah dunia. Tuhan sudah menggaina.
ngaboha persiapan ta, ngaboha hita hapersiapan tai, marparpui do mananggao. Sada memang luar biasa bulala na marjadi kau na diari minggu di hurianta haga DP Mustika Jaya sahak ditanggay anong namarbing sahak olah layar TV nama di lantai bawah alay torok namarbing dalam parang kilon loh bilarang wae di hurianta haga DP resok lep terlumobi tuh orang hak. Kalau do marbing ina sampai 150 halak. Alena marbing ku ama 4, 5 sahat 2 halak. Di dia do amai. Na tonton do marlas ni roha di bagasan laboy. Dang be marlas ni roha di bagasan Tuhan. Alami itu sada na sangat luar biasa oras ni rohak mamere semangat kita laho masau laho muji de bangka sada tantangan tu bebas bangga dunia yang le maul romasau alai lau pajonjok kon hure maul alai di sido kita lang semangat na marhuli terkadang tantangan di kota pasowi roha pagdiyo nga mulai tinus be gabi roha na paghauma nama roha isu kalau binayanak kape hari olo dalong ro ala memang tuhauma sa luhut na sa sitong na alasan alay diperhadapkan dohita di persoalan di perjalanan di gulutan asa totong hita marlas ni rohan sahat tumpak kirimotan di haroni Yesus na pagwahaliyon na totong hita maulahon na linggan na totong hita maulahon na linggan ahado motivasi hita maulahon na linggan ikot lakas do motivasi hita maulahon na linggan dada asa tajalo na linggan sendongan tayo tapatu panalingkan alay alamu nga dipatu panibaka na lingkan tuhita di pagdalanan ni Golunton sa respon may marpide na patubakon na lingkan tulungan alamido mo tapatu panalingkan tulungan kadang dilehon na lingkan tuhita parosna dan persoalan dihiday alamiya alam motivasita alam tajalo na linggan siya Tuhan. Alam mo motivasita asa tajalo na linggan sa dongata tapatupa na linggan ketika lang ilang dongata na linggan isiro itagkarang manili putusas ay dangarong mabigunana darong mabilapong maklapatan maulahon na linggan sa sisoguro habi yolman na maulahon na linggan dangarong may alam memang motivasi awal dasar ala memang nung nalipatu pada mata nadekat tuhita marhide na mangalehon halwaw ido ipaingo tuhita wae masuk minggu pasyon ala pakinay masuk mahita minggu ima penderitaan di Tuhan Yesus Kristus alalino daman kaita halak nang marlas ni roha halak nang mangun di bagasan asin roha ima halak na maladda di papahena ni bata di pagdalanan ni mulut dari konbangga pagdalanan ni bata rohi na pagdomolete ni bata alay holang muluk kita dan kabono di dia kita dumo kita di padumo di bata idong balga papahena ni bata di pagdalanan ni kolunta siga lupa alani nung tajalo asiniro ani di tahun 2010 siya tahun para sirwaho halak na manada di asiniro ni bata ikot mampu do kita
magsileleko. Ikaw mampuy na marasa roka, tuwak ka doon. Alani, asima roa ni damang dainang pitong bangunan yang dinas ni Burianta. Nang kajalo asin roa na siya turani, talehong may marhita sinirohanta, lahu mangurubi pembangunan yang dinas ni Buriay. Sikop pembangunan ni Burianta, sikop pembangunan yang dinas ni Buriante. Amin, artanya. Mulia tema Tuhan, didengkan di basa, marulog-ulog kami, marlas diru hamin muay, manontong di pandalanan ni ulung namin. Aladong nilengko halwaw, marhid anak ko Tuhan Yesus Kristus. Lahu mamor sabdo sa kami, jala paradihon inganan. Dia jadi hulu kami lahu mangalo sa luhum na hisap-hisap ni daging namin. Asa mangulo kami di bagasan ato haudolato. Jala totong kami mangulo di bagasan pagkirimon. Mangulahon na dengan paima harorong na pagluhadiyon di tonga-tonga ni Portibion. Pasok-pasok sa luhub na ruas ni Huriam, parhalado ni Huriam, tarlumowi man uluan ni Huriam na posok pandita, na maguluhon Huriam mo. Lehon ni nasida bisu huko, lehon sa ni roha, tarlumowi di pembangunan Huriam mo. Nang jago dinas si Huriam narong iresong ulut. Asa tu sikop sa luhut na di balga di pampahenan di pandalanan ni ulo namin. Posdorohan namin Tuhan homa o jahat di pandalanan ni ulo namin. Tugu-tugu kami, iring-iring kami, asa mangulo kami di bagasan hasil tongani dohon hati orang. Saya sama salhudo sa kami. Asa tama kami hamoran di pasok-pasok. Jalo matagi ang kami mangasaw na anak ko Tuhan Yesus Kristus. Martangi ang kami darupan mo. Amen.